keanehannya banyak sekali itu. Kayak ada suara cekikikan di kamar yang terkunci tertutup gitu. Mau dibuka ada larangan, jangan dibuka gitu. Sering sekali cekikikan gitu, kadang malam-malam juga ada aja kayak suara orang jalan gitu, tek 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 gitu. Kan ada pelayannya yang satu yang nginep di situ tuh, yang jagain, yang laki-lakinya tuh kan jagain di situ. Itu sering diganggu itu. Kadang malu gede besar gitu nampak di situ. Teman dianya orangnya baratnya, kalau orang Jawa itu kendel ya artinya tuh, misalnya nggak takut gitu, nggak penakut. Kalau mungkin ke penakut sih mungkin dia lari itu. Memang baksonya sih dari dulu tuh sepi, kurang rame, tapi baru setahun 2 tahun menjelang ini tuh rame terus baksonya. Sudah pernah makan bakso di situ? Kalau sering sih pernah makan Enak emang. bakso, tapi biasa aja kalau menurut saya sih, biasa aja. Tapi anehnya rame gitu. Tapi biasa aja saya makan juga pada umumnya, bakso pada umumnya, tapi rame. Anehnya tuh. Bakso biasa ya? Bakso biasa, Bakso umum lah ya? bakso umum, bakso gitu. Memang aslinya dia orang sih, memang ya. Selang beberapa bulan tuh setelah kejadian itu tuh makanya saya merinding.